Hola a todos, hoy preparamos una tarta mousse de atún sin gluten al microondas. Para hacer esta rica mousse de atún vamos a necesitar atún en aceite de oliva, leche evaporada sin gluten, pan de molde sin gluten, huevos, tomate triturado, mayonesa o salsa rosa, sal y pimienta negra molida. Empezamos engrasando nuestro molde con aceite y la ayuda de un pincel o con aceite en spray. Puedes usar un molde liso o si quieres uno como este que le da un aspecto muy vistoso a nuestra mousse, te dejo el enlace para comprarlo en la caja de descripción. Ahora que ya está listo, lo ponemos en una fuente de Pyrex para que al ponerlo al microondas no se doble. A continuación echamos 4 huevos enteros en un bol. Los rompemos de uno en uno y cuando vemos que está perfecto y sin ningún trocito de cáscara, lo añadimos al bol. Los batimos un poco con la varilla manual. Añadimos la leche evaporada y lo mezclamos. Incorporamos una pizca de sal, una pizca de pimienta negra molida y lo mezclamos también. Ahora echamos el tomate triturado, 3 cucharadas y lo integramos. Tenemos 3 rebanadas de pan de molde sin gluten a las que vamos a sacar la corteza. Y partiremos la miga en trozos no muy grandes. Mientras yo preparo las 3 rebanadas de pan, aprovecha para suscribirte a mi canal y activar la campanita. Es totalmente gratis y me ayudas muchísimo. Añadimos el pan a nuestra mezcla anterior y dejamos que se empape bien mientras escurrimos el aceite de las latas de atún. Y lo desmigamos echándolo dentro del bol. Lo trituramos todo con el brazo triturador hasta que quede bien fino. Nos aseguramos de que no quedó ningún trozo entero. Y ya lo podemos echar en el molde que tenemos preparado. Con mucho cuidado de que no se derrame, lo llevamos al microondas y lo ponemos a 750 vatios durante 12 minutos. Pasado este tiempo, comprobamos si ya está hecho o si le faltan 3 minutos más. Desmoldamos y mira qué bonita ha quedado. La dejamos enfriar y la puedes adornar con mayonesa o salsa rosa, como tú prefieras. Si te ha gustado esta receta, no olvides dejarme un like, compartirla y suscríbete a mi canal. Activa la campanita para no perderte ninguna de mis recetas y nos vemos en la próxima.